Tangte non ke birta thepi birta angton pen le arjupon-ik sinang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong kacheleng atovar inghan saide. Derola Tokbi arong amekar don phli achum pen MAC Pobitro Rongpi lapen Sing Tokbi aphan kachoro. Sangita Tissopi sakori amen pen tangka cho-endet pu pen ajok puthot lamklar kachepipon. Longki Ingti LP School building pajangtedet. Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajirpon-iklo, kardom. To tangte non ke birta angton pen le arjupon-ik sinang. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong angbong kacheleng atovar kaheno hidi anghan ason cheplangdet. Lapen ajong rong arat atum kedam kevang kesung thepiklo pusi hadak arat atum pen pherangke atum athengno nangchethanlo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong, rong angbong seme tovar kahenopik pen ajok rong angbong kachelengji aphan seme akesung. Lapen rong angbong kachelengji aphan ta chek kedon kedon si rong angbong seme tovar kacheleng nang. Aphrang Congress party kehai ahut ke hemso ta longdun rinti. Lapen tovar ahut seme rong angbong arlo seme nangthokpilang. Seme non BJP ningkan sirkep chari-et seme nelitum arong ke thang kachingthur asai tame nanglelepinlang pusi hadak arat atum pen ningje. Lapen te non puta rong angbong inghan plervok tongdong nangbom nanglang ma. Lapen Education EM Richard Tokbi aphan kachepahaidun ale ke thangta longlepinlang. Lapen te BJP asorkar le dobomlang le pute inghan plervok si rong angbong seme tovar cheleng nangbom alang pusi hadak arat atum pen ningje. Duarbagori pen Everson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Mane inghan saide nangkoklo. Mane hu Congress sorkar ahut pen kevang hu sitame. Halaso ahut Congress sorkar kevang ahut ke bali thokpi prui pe pran ke dolang. Sita non Richard Tokbi haidet pen ke mane netum bali pupu ke netum theklong masi theklong masi theklonglelo. Mane agari puke ke kheloving alamlo mane. Nelitum ke la kacheleng pusitame netum ke lapusi netum upai avedetlo, lapusi dam nangrelo. Arnivang ta lapusi inghan pen loksi mane nangtum dam nanglo he. Oh, arnivang ta lapulo mane. Mane nangtum aphan job card pine pu, pu a-sanction pusitame ajat pusitame nanglitum aphan la rong angbong aphan thang facility ta pini arni anta nangpipelang ma? Avelo ti thangta nelitum ke. Mane netum theklongle tangte apot ke ave pu nangkoklo. Lapusi inghan pen kaita lapusi hilat nangbom. Oh, lapulo. Ye abang ke mo pen alangli kaningje ason thaklo, labangso atovar nelitum arong along inghan kedo athe ke. Aphrang la Congress ahut, Roton ahut ke bali nangthok pachom pacham do. Sita non BJP asorkar nanghaidet nangdokok pen abang ke nelitum arong abang ke lapuson bali nangkethok, sengrever nangkethok puta chetheklongle. Arong tin ke langdam pulote lason rong atovar arlo sitame chetheklong asonsi dolo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke kedamtang an tame job card kadokave ta abang nanglang ke nanglanglo. Sitame laso job card along di lapuson BRC atum kadokave atum si anut pen along lapuson mane abang 2000 ulailo pute kepiji ke 1500 bak ma 1000 bak pilok. Tame halaso poisa abang lake le nangtum methang apoisa lo kori nangtum methang arong along bali tovar nangthokpipo puson nelitum thangta labangso aphan ke ning oidamde. Kalang lo. Ke non abang ke lapuson si nelitum arong abang ke inghan. Inghan te inghan lo. Lapuson si nelitum aphrang pen chelangdam pulote non abang ke asap kedam melo ta aphrang akai ke ansose la non Roton ahut nangthok pechom pecham dolo. Lasi non asap Roton ahut klemlo alangli remdetlo. Non Richard Tokbi hailo alangli jongsi ako nangpidun thuchot pulote ansose se atovar abang mepo, anke keklem aphrang le abang sitame non alangli jongsi nanglang pulote alangli si anong dopo. Sita non Richard Tokbi non Duarbagori pen alangli ningkan sirkep an hai chari alo ke di. Labangso aphuthak sitame thangta nanglitum aphan avelang ma? Nelitum aphan ke mane alangliphan sorsor ta hingno ave pupe dolo. Sitame lapuson si nelitum kachinidam ateng abang ke mane chinidundet, mane thekdun muchot aphan ansi alanglitum ke chelanglo. Lapuson si nelitum ke non pu tame Orunodoi Lahai hui sitame do atum si do chotlo. Tovar so hedi bang bali chethok longklang sang gravel kachethok do mati. Lason thak le nelitum aphan ta non ta nangmatha pu asonte alangliphan tame nelitum akerok pila. Lasi alangliphan tame jasemet chiningrilo, labangso apot nelitum aphan nangkeklem piji lapen nangkepiji aphan si chiningrilo alangliphan. Kipuji mane tovar hingno ida apor ajat asorkar sitame nangrap te sangti arlong nangthokvek nangji pusi neli ahin pen kechiningridunlo. Lakhain Korophon Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Dhero Lachokbe arong amekar don phli ahem chon achom pen sorkar pen kedukdet atum aphan PMAY-G ahem kepachang pi pame aputhak pherangke atum aphan chophasi kachoro pajirpon. Sonsi Nilip Lakhain Korophon constituency keparlo Upper Tarapung Dhero Lachokbe arong amekar don phli ahem chon atum pen sorkar pen keduk kelak arat atum aphan akejoi pen PMAY-G ahem kelongdun pen non kekim kerang kapachang pame lapen aron acheng pen contractor Sing Tokbi sitame pakam ke pajumje pin pen kekim kerang pachangpon apot kachoro pi pajirpon. Lapen sonsi Nilip MAC pu Bithur Rongpi sitame Tarapung arat keduk saide pu nangmathasi PMAY-G ahemso nangpilo. Bangso nangkanghon nangkangjinso chek apot choro parpiklo pusi don phli arat atum pen kachoro pajirpon. Lapen non kevangji an sitame nelitum Dhero Lachokbe arong arat atum ke MAC alongsi dothipji, BJP asorkar alongsi puta hadak arat atum pen MAC aphan media pen than pachinipon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Nelimen ke Sing Rongpi. Nelitum dak arong ke? Dhero Lachokbe arong. Dhero Lachokbe arong adi. Dhero Lachokbe arong ke la don phli ahem abang ke laso ateng la nangli hem ateng lo diang ton ta? Oh, la-an laso ateng lo la don phli ta. Nelimen ke Sing Rongpi. Nelitum dak arong ke? Dhero Lachokbe arong. Dhero Lachokbe arong adi. Dhero Lachokbe arong ke la don phli ahem abang ke laso ateng la nangli hem ateng lo diang ton ta? Oh, la-an laso ateng lo la don phli ta. Inut angjir Sangita Tissopi aphan sakori amen pen lakh lakh atangka cho-endet pusi social media along chethangpluklo. Bangso pen ajoksi neli media atum athengno lamphlar chipipon nangkoklo pusi Sangita Tissopi pen ningje. Lapen lapuson sakori amen pen lakh lakh atangka cho-endet pu akoi nangkepi aputhak Sangita Tissopi pen pherangke amei kangnipon ahut kaningje ke neli le tangka kacho-en kali, labangso atangka nangkeparong ke Rok Bey lapen Dhonsing Ingti alanglitum si tangka abangke nangparong toilo. Atangka ta alanglitum aphansi nelitum hodailo. Edward Tokbi lapen On Teron alanglitum aphansi nelitum labangso atangka ke kipilo pusi Sangita Tissopi pen pherangke athengno ningje. To nonke Sangita Tissopi pen kaningje alamthe aputhak le arjupon ik sine. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Sangita Tissopi, la kedamtang a-news labang ke ahok kali, neliphan lake nangpekoi pon bor-i, labang ke neli non media athengno si vanglo he, neli lamklar chethanji aphansi neli media angno vang-iklo. Ik anlo neli. Te nangli laso aputhak pi puji je nangli jitu la kelongle, jitu hala tumi kedamtang jong ha press meet kachipi atum aphan nangli kopilo lamklar kepithuji ke? Si alanglitum aphan neli latum aphan choningrilo hedi, neli ahin pen hedi. La candidate aphan an choningrilo, neli kethang kechokche ta ave. Lapen alangtum aphan ta je neli kecheng ahut ta pulo. Je neli keklemvek abangphu abangphi ta kali. Sar do puta thanlo. Ako alangtum ta chinilo kecheng ahut ta hedi. Neli officially akam klemvek abang kali puta alangtum nangchinilo. Bala amuk si lasi keklem puta amen akur ta than-etlo kecheng ahut pen ta. Je mo nephan pressure nangpiri dei pusitame. Anke non abang ke chok pulo ho kecheng ahut abang ke nangpidundetlo. Atangka ta min pu chipijirlo he, nangpidunlo. Anke non abang ke, anke hala pu abang hanghedetlo alam abang ke. Te nangli chehangji ma halatum along? Neli ke jitu kipivek abang alongsi neli ta chehangbomlo. Thang a-respond ta ave, hangbomlo, arni nangpeparbomlo, hangbomlo, hangpibomlo he. Mane akam le pachokpi ta kali nangli. Bas, eson bak athang a-proof le kipi ta kali, alam lo 35 jon an. Alam abang ke. 35 jon an pen 19 lakhs an dolang non. Lasonsi Lower Tarapung Longki Ingti LP School building kekimpon patangtedet chot ta kali. Iskor hem arlo anta nampi pachiplangdet. Sonsi pini Nilip Lakha 25 constituency kaparlo Lower Taropung Longki Ingti LP School ahem ningkan 2004 aningkan penlo school building kekim sitame pining an ningkan 2023 aningkan an sitame patangtedet. Lasi nonke komat aphanlo adai kedo ke, contractor aphan tong adai pipo ma mate Education Department aphan tong adai pipo ma. Lasi non KAAC kachari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education Department EM Richard Tokbi atum pen kopilo kamathaji, athema BJP asorkar pen ke rat kachari mesen. Lapen kechopajoi mate kechopanginjoi asai keklem longle pusi pangdaklo. Lasi non Tarapung Longki Ingti LP School ahem ningkan ko-anlo kepatangtedet pen pangram chailo. Tangte contractor aphan nep ingnang haiji ma pusi rat pen chethan saisi do. Tangte ko-an ahok ma langtha. To tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.